Dalla raccolta agli angoli degli occhi Bagna la pioggia di un'ora tarda i giorni dell'estate Tardo a venirti incontro e non mi scuote l'odore più bello della polvere La mia polvere è bagnata Attendo il sonno più lungo di luce Che mi conquisto sperando di tante parole Vissute molto in fretta alla luce dei neon e delle immagini riflessi Se giunge un canto, se giunge una goccia Se cerco un nome, almeno quello d'anni Come io ti do Come io ti do Come io ti do